Чӑваш Ен каччи Питӗр хулинчен Шупашкара пӗр уйӑхра чупса ҫитнӗ. Максим Егоров Курмыш ультрамарафонец Владивостока ҫул тытать. Ҫавӑн пекех спортсмен Японире иртекен Олимпиадӑра пулса курма ӗмӗтленет. Хастар каччӑпа Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Максим Егоров паян ҫула тухма хатӗрленет. Тӑван тӑрӑхра вӑл пӗр кунлӑха кӑна чарӑннӑ. 29 ҫулти каччӑ уйӑха яхӑн ҫул ҫинче. Вӑл Питӗр хулинчен Владивостока чупса ҫитме тӗллев лартнӑ. Пӗтӗмпе ҫур ҫулта 10,000 ҫухрӑм парӑнтармалла спортсменӑн. Унтан яш Японие ҫитме палӑртнӑ. Максим спорт сукмакне мӗн пӗчӗкренех такӑрлатма пуҫланӑ. Вунӑ ҫултанпа вӑл ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑннӑ. 2016 ҫулта пӗрремӗш пысӑк дистанцие 21 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Унтан тата пысӑкрах спорт ҫитӗнӗвӗсем пирки ӗмӗтленме пуҫланӑ каччӑ. Эп самый нумай хӗрхи чупса. Что чупсасна? Ну, соревнованисенче. Этот, Питерта пурӑннӑ вӑхӑтра, ну, Питерта как раз пурӑннӑ вӑхӑтра чупма пуҫларӑм та ҫав полумарафон, марафонсене, 21 хӗрхиккисене. Ран, ну, сахалтарах пулса кайрӗ мана, ӑнланмарӑм, конечно. Шӑмшак анраттӑр тесе чупас умӗн тӗрлӗ хускану тума тӑрӑшатӑп, каласа парать Максим. Хӑйӗнпе пӗрле вӑл ҫула пӗр кутамкка илет, унта улӑштарса тӑхӑнмалли тумпа кроссовки кӑна. Максим кунне 30-60 ҫухрӑм парӑнтарать, ҫул хӗррипе чупма тӑрӑшать. Йывӑрлӑхсем ҫанталӑкпа кӑна ҫыхӑннӑ, уйрӑмах юрлӑ-ҫумӑрлӑ вӑхӑтра питӗ кансӗр. Йывӑрлӑхсенчен ҫанталӑк кӑна ларнӑ. Мана чарма пултарать-ҫке. Урасам йӗпенсессӗн ытлашши нумай чупаймастӑн. А так хамӑн организм чупиять вроде веҫех. Чупиять. Марафон вӑхӑтӗнче Максим хӑна ҫурчӗсенче тата тус-юлташӗсем патӗнче ҫӗр каҫать. Хӑш-пӗр хулара вара ӑна пӗр шухӑшлӑ спортсменсем кӗтсе илеҫҫӗ. Хӑш-пӗр хуласене малтан машинпа витӗр тухса кайнӑ пек чарӑнса кайман. А халь чупса пыран та, если интереслӗ вырӑнса пуртӑкин, чарӑнса фотографи тӑвап. Если каҫхине вӑй юлсассӑн, хӑш-пӗрне ну, ҫаврӑнса тухма та юрать. Ну, Тверь хулинче вот мана ачасем кӗтсе илчӗҫ чупаканнисем. Унта кӑштах чупсах, Тверь урлӑ кӑштах чупса илтӗмӗр те центрта кӑштах кӑтартрӗҫ мана. Тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ каччӑн ӗҫӗ спортпа ҫыхӑнман. Вӑл Питӗр хулинче инженер-механикра тӑрӑшать. Анчах та мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллаканскер паян та чупма юратать. Хальлӗхе чӑваш каччи графикрен кӑштах юлса пырать. Ҫав-ҫавах Максим Владивостока палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитме шанать. Хӑйӗн тӗслӗхӗпе хастар ҫамрӑк ыттисене те ҫунатлантарать. Чунри ӗмӗтсене кашнин пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалла, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.